¿Cómo estás, Corbata? Te habla Pablo. Lucas también, estás en el aire de La Fogata Radio. ¿Qué tal, loco? ¿Todo bien? Acá, buenas noches. Muy buenas noches. ¿Todo bien? Te agarramos muy complicado en hora de cena. Disculpe, señor. No pasa nada. Está todo tranquilo, ¿sabes qué? No, en la familia del rock, ¿viste? Nunca hay horarios tan... hacemos todo al mismo tiempo. No, justo estábamos ya haciendo ahí el bolsito que estamos partiendo para Chile ahora en unas horas. Así que un poco ahí me agarraron justo ahí ordenándome un poco y bueno, ahora salí a hacer un mandado. Me mandaron a comprar. Está bien, eso no... En la familia, viste, siempre hay órdenes y bueno, hay que respetarlo. A veces así, hay que estar repartiéndose un poco de todo. Y como que vos tenés mucha familia, digamos, porque carajo ya es una familia tuya, digamos, ¿no? Hace 18 años que tocan rock and roll, que estás ahí junto a Andy y a Terry y a toda la familia que está atrás de escena, lógicamente, pero es parte ya de tu familia. Sí, la verdad que se fue consolidando y se podría llamar sin duda, ¿no? Sí, una familia. Es como quizá la familia postiza, ¿no? Es como uno elige, ¿no? También a distintas personas, ¿no? En la vida, en este caso para tocar, para hacer una banda, ¿no? Pero tiene que estar también, ¿no? Un poco el vínculo en lo humano para que la cosa funcione, así que de alguna manera también termina funcionando, ¿no? Muy parecido a una familia, ¿no? La convivencia y bueno, el tener claro por lo menos esos distintos objetivos, ¿no? que uno con la banda se va poniendo y tenemos que tirar todo para el mismo lado, ¿no? Como que no queda otra a lo mismo que pasa con una familia. Y créame que eso se siente mucho, Corbata. Eso en nosotros que estamos de espectadores atrás, mirándolos siempre, escuchándolos, se siente mucho cómo ustedes se llevan arriba del escenario, que no son simples músicos, ssino que hay una familia, hay una hermandad ahí entre los tres que fluye, todo fluye. Así que nada, la verdad que es una banda... No, la verdad que somos conscientes, ¿no? Obviamente, ¿no? De todo lo que somos, ¿no? Lo que hemos logrado, en lo que nos convertimos también, ¿no? Porque empezamos ahí en el 2001, como cualquier banda, tímidamente, ¿no? Empezando a armar su historia y llegamos donde llegamos, pero bueno, no es una tarea fácil y también tenemos nuestros tropiezos, ¿no? Como en toda familia. Lo único que bueno, hasta ahora siempre hemos logrado salir adelante de distintas crisis o de distintos quiebres, ¿no? Que han pasado en tantos años y bueno, por lo menos hemos mantenido la unidad y el pacto, ¿no? Ese pacto así de caballeros de estar juntos, de seguir aguantando, ¿no? Esta música que es como el motor también, ¿no? El motor, hacer la música que nos gusta, es como el motor que también justifica a veces tener que bancarse distintas cosas sobre la marcha, que a veces que son ajenas, ¿no? a la música, ¿no? Que es cosas del país, cosas de, qué sé yo, la economía, cosas de los momentos, no sé, las modas, todo lo que va pasando alrededor y que a veces, bueno, es ajeno a la música, pero uno tiene que aprender también a sobrellevar estas cuestiones para que pase esto que por suerte pasa, ¿no? De seguir haciendo música juntos y que sea algo sincero, ¿no? Corba, ¿cómo te va? Lucas te habla, no me había presentado Hola. Anteriormente. Bueno, mencionás todo esto, lo de los contextos que van ajenos a lo que es la banda y también dijiste que se van a Chile. Yo creo que va a ser, por lo menos de lo que yo veo, va a ser un concierto especial por todo lo que está viviendo el pueblo chileno. De hecho, el sábado dedicaste unas palabras a lo que está pasando aquí en el Cono Sur. Ustedes cómo lo ven. Bueno, de hecho también lo que hablaba atrás con Pablo es que como una canción como Sacate la Mierda puede tener tanta vigencia después de 18 años. Y bueno, y ahora les toca ir a Chile, que también la vienen pasando mal hace 30 años económicamente, pero tocar allá debe ser algo bastante particular en esta fecha. Y la verdad que va a ser medio histórico, no sé, va a ser movilizador y bueno, un poco la historia de Carajo siempre está
como relacionada o de alguna manera se va codeando con todas estas situaciones sociales, culturales y en este caso también políticas así más directamente, ¿no? Si bien Carajo no es una banda política o que tenga una postura, ¿no?, antipolítica o que se agarre de una ideología política. Nosotros hablamos siempre, si se puede decir, desde el lado humano, desde el lado de la sociedad, desde el lado cultural, y bueno, decimos las cosas, ¿no?, que todos saben y contamos también nuestras verdades, pero en este caso creo que es como muy oportuno, ¿no?, llegar una banda como Carajo a presentarse, a tocar en vivo en medio de esta situación y estar ahí y obviamente, no sé, tocar una canción como Sacate la mierda va a ser medio histórico, ¿no?, en ese momento. Sí. Es como si hubiese pasado en el 2001, ¿no?, cuando la tocábamos en ese momento, claro, pasando todo lo que estaba pasando. No, es que es tremendo, justamente me agarro de estas últimas palabras y con la pregunta de Lucas, cómo se fue traspolando ese tema del 2001 a hoy, y bueno, la gente lo sigue viviendo en carne propia, digamos, en cada concierto. Nosotros somos de ver bastantes bandas y más, y cómo está vigente ese tema, che. Sí, qué sé yo, es lamentable, la verdad que sí. Nosotros siempre decimos, preferimos sacrificar una de nuestras mejores canciones con tal de que pase de moda, ¿viste? Con tal de decir, che, ya no tiene sentido, no sigan cantando esto que está fuera de lugar, ¿no? Ya la historia cambió, la gente está tranquila, en paz, el país está mejor, qué ganas que tienen, ¿no?, de seguir machacando con esto, que ya, no sé, es como, qué sé yo, es como si los violadores cantan represión claro, ahora, sí, o destrucción de B8, ¿viste? Es la solución, la destrucción. Claro. Fue algo que se cantó en el momento, que estuvo muy bien, pero que con el tiempo fue mermando, ¿no? Fue como mutando, y hoy se tiene muy claro el concepto de lo que fue la canción en el momento que nació, pero quizás no es tan real o tan literal para ahora. Sin embargo, con Sacate la mierda es como que parece al revés, es decir, como que pareciera que cada vez con más fuerza, la pucha, sí, tiene más sentido ahora que en aquel momento. Entonces, qué sé yo, bueno, nosotros hacemos lo que hacemos y cantamos lo que cantamos, pero es como encontrarse uno como artista ante esta dualidad, ¿no?, que vos decís, che, ¿y qué pasaría si la historia cambia? ¿Viste? No, quizás, bueno, preferimos que las cosas estén mejor y tener que resignar una de nuestras mejores canciones, si es necesario. Hablando específicamente, Corva, de lo último que ha diseñado Carajo, de lo que ha presentado, y justamente el sábado han tenido este bebé a luz, porque lo hemos conocido, bueno, si bien ya venían tocando algunos temas basado en hechos reales, ¿qué fue la producción de este discazo? ¿Cómo fue? Y bueno, lógicamente, ¿no?, basado en hechos reales. ¿Cómo lo vivieron ustedes entre telones, composición y demás? Bueno, la verdad que fue un laburazo tremendo y que fue tomando forma sobre la marcha. Primero arrancamos con las canciones, obviamente, como pasa siempre, y con una idea de ver qué se puede hacer para tener un lanzamiento un poquito más contundente, ¿no? Algo, qué sé yo, desde lo artístico, algo que sea más amplio, que abarque mucho más que un simple CD, ¿no?, con su cajita y su publishing. Y bueno, ahí empezaron a tirar las ideas, bueno, surgió la idea del libro, y eso ya disparó como un poco todo lo de que sea algo bien temático, algo, sí, que sea, ¿no?, como agarrar todo el potencial que tiene un libro, que en este caso, ¿no?, el papel, la imagen, ¿no?, la fotografía, también el hecho de que tenga texto, de que el espectador se ponga a leer, ¿no?, y que sirva también para incentivar un poco eso. Empezó a disparar un montón de cosas, ¿viste? Y ahí, bueno, creo que el nombre coronó un poco toda la experiencia, porque es un disco muy testimonial, que habla mucho del presente, mucho de todo lo que nos rodea, ¿no?, de todo lo que se vive, y bueno, el
el arte, ¿no? Etapa en general, todo el libro, las fotos, los testimonios, terminan como reforzando ese concepto, ¿no? De lo que sería esto basado en hechos reales. Contundente, la verdad es un disco bárbaro, me encantó el audio, me encantó muchas de las letras. Es como bíblico lo que yo le decía a Lucas. Sí. A Lucas, son varias frases que tira carajo en todo el repertorio. Digo, qué contundente que es. Así que nada, a mí me ha servido mucho y seguramente a todos los oyentes les sirve, todo el público en sí, lo que van a ver a carajo, les sirve mucho. Lo que ustedes escriben es muy copado. Bueno, muchas gracias. Sí. Algo a veces que se va tomando forma. Es lo lindo que tiene el arte, que uno cuando compone o genera una idea, llega un momento donde cobra vida propia, ¿no? Y toca, se desprende, pega mucho, se desprende y se convierte en algo un poquito más grande, ¿no? Y bueno, es un flash cuando terminan pasando este tipo de cosas que vos me comentás, ¿no? De que puedan ser significativas para las personas, que puedan de alguna manera representarlas o tocar cierta fibra, ¿no? Que uno quizás nunca se imagina. Claro. Yo siempre les cuento a todos, yo soy incapaz de conocerte a vos, no sé lo que pensás, no sé lo que sentís, o sea que a veces cuando me dicen, no, porque esa canción llegó en un momento de mi vida y todo lo que escribiste ahí que era para mí, yo le digo, mira, loco, yo no te conozco, no sé nada de tu vida, o sea, te miento, si yo te digo, sí, loco, es verdad, yo te estaría mintiendo, pero les creo, ¿no? Obviamente que les creo que eso pasa porque creo que, bueno, eso es lo que genera el arte, la experiencia viva que tiene el arte cuando yo creo cuando simplemente uno es sincero, cuando uno hace las cosas sinceramente, sin querer caretear nada, sin querer vender algo que uno no es, ¿no? Corva, sabés que, bueno, justamente el sábado me tocó hablar con la gente afuera y una de las preguntas que yo le hacía a la gente, cuál era el tema que más le gustaba, que más le llegaban, y hubo dos prácticamente que toda la gente coincidía. Uno era Fin al Dolor, pero me quiero detener en Quién vendrá detrás, que es un tema que me parece que era necesario hacerlo. O sea, yo particularmente no he escuchado otras bandas que puedan llegar a hacer un tema con esa carga emocional, política, social, como la que hicieron ustedes. Y bueno, nada, te quería decir que fue una de las canciones más elegidas. No sé cómo la hicieron ustedes, cómo la fueron pensando para componerla, para crearla. Sí, se armó como la mayoría de las canciones, siempre empezando, ¿no? Un poco con los riffs, con la música, a armar una estructura, a que tome forma, y bueno, después ahí ya nos metemos más con las voces y después con la letra, el mensaje. Y la verdad que bueno, te digo que fue todo el 2018, ¿no? Que fue el año fuerte donde se estuvo componiendo a full todo el disco. Fue muy movilizador. El tema de Fin al Dolor fue una muerte repentina de uno de nuestros seguidores, ¿no? Un chico conocido que ya era de alguna manera amigo, de tanto que nos venía a ver, y él con su pareja, con su novia, y hasta, bueno, de hecho, mira, vamos a Chile, la última vez que habíamos ido a Chile él había viajado, o la anteúltima vez había viajado, se habían ido, viste, como experiencia a ver a carajo fuera del país, habían ido a Uruguay, iban a Los Cosquines, todo. Entonces era un pibe que, bueno, decidió quitarse la vida y fue como, la verdad, muy fuerte, ¿no? Como esa impotencia y todo lo que te remueve, ¿no? Algo así, pero tan cercano, ¿no? Uno a veces lo ve en la tele, en las noticias, o se entera algún vecino, pero cuando te toca así de cerca, pues pero que y empezó a remover el Fin al Dolor, trata el tema, quizás esto, ¿no? De esa decisión del suicidio, de lo que genera, de la postura donde uno está parado, de lo que pasa antes, de lo que pasa después, de si uno realmente puede intervenir, si puede colaborar, o es algo que iba a pasar de todas maneras. Como que todo eso empezó a despertar esa canción una vez que abordamos el tema. Y bueno, y la frase un poco que resume todo, ¿no? Que yo lo explico ahí en el libro, que fue una vez que leí de un escritor brasilero, Augusto Cury, que
que es muy interesante su visión, en psiquiatra, también psicoanalista, era ateo en su juventud, se hizo cristiano después de grande, también conoce de otras religiones y escribe mucho, ¿no? Y bueno, tiene un libro dedicado un poco a ese tema del dolor, de las heridas, de los traumas, y él explica ahí que aquel que elige ese final, ¿no? Que se suicida, en realidad no es que busca la muerte, sino como que quiere ponerle terminar el dolor, ¿no? Claro. Como que, es como un grito desesperado por vivir, no es como una necesidad desesperada por vivir, y que accidentalmente termina buscando la muerte, ¿no? Fue como que, bueno, me pareció la mejor definición y como algo muy optimista como para abordar el tema de ese lado. Después, bueno, la canción que vendrá detrás quizás tiene un poco ese ícono de lo que fue la cara de Maldonado, ¿no? Y de Santiago Maldonado y de esa figura de mártir y de cómo todo un pueblo, ¿no? Una sociedad se puede poner tan de acuerdo, ¿no? Rápidamente en defender eso, pero como también de la misma manera la cosa pasa y ya está, ¿viste? Ya se olvidaron todo, hoy en día prácticamente ya no se habla más, unos pocos lo recuerda, y era como, bueno, esa cuestión a veces de los mártires de la sociedad o de la historia, mártires quizás más humanos, ¿no? Y que tienen como ese momento, esa oportunidad, pero van pasando y van sumando y van quedando, no sé, del Che Guevara en adelante pueden haber millones y uno de más categoría, otro de menos categoría, entonces es medio ese título irónico como ¿quién vendrá detrás? Bueno, a ver el próximo de turno, ¿no? Pero quizás un poco irónica en ese sentido, pero trata de mostrar un poco esa como esa oscuridad, ¿no? Esa cosa que no deja de pasar, ¿no? Sacarlo, quizás lo de Santiago, bueno, es verdad y es como lo decís, que ha pasado como en una noticia, como un boom de noticia, pero lo bueno es que está en una canción y que la gente lo sigue presentando y teniendo presente gracias a ese tema, y eso es lo lindo de la música también, Corva, es la realidad. Ahora te llevo a otro lugar, quizás más tuyo. ¿Qué fue hacer Soltar? Porque uno lo escuché la explicación que tiraste, pero estaría bueno que los que no estuvieron en el teatro el otro día, porque es raro, ¿no? Yo soy padre de una niña de 1 añito recién, o sea... sí, te falta, te pasa rápido. Todavía claro, me falta, pero... No sé, ¿viste? Soltar. No, qué sé yo, ¿viste? Es esa cosa... ese amor tan único que tiene, ¿no? Los padres con los hijos, las madres con los hijos, con las hijas, ¿no? En mi caso tengo 2 nenas, ¿no? Entonces como el padre con las nenas, ¿viste? Como toda una cosa muy de tenerlas en un cofre de cristal, una especie de seguridad a la cual uno no quiere renunciar o no la quiere soltar, por eso lo del nombre de soltar, ¿no? Llega un momento donde, bueno, cuesta. Hay que dejar que salgan a enfrentar al mundo, que se den sus golpecitos también, que sufran un poco, que conozcan realmente la vida, ¿no? Por ellos mismos, no por lo que uno le cuenta. Y bueno, tiene que ver con eso, que quizás fue también un momento así muy fuerte en estos últimos años que nos tocó vivir ahí con mi mujer, pero bueno, está todo superado, ¿no? También queda la anécdota de la canción, pero también no, el final de la canción es que uno descansa, que uno sabe que en el hogar ahí está todo, ¿no? Lo que uno le puede brindar, y la mejor enseñanza y la mejor educación está en el hogar, ¿no? También un poco de no desaprovechar esa oportunidad, porque donde esté, viste, vaya donde vaya, eso es lo que la va a guiar siempre, ¿no? En cualquier situación, en cualquier lugar, y bueno, y poder disfrutar, ¿no? Poder ser felices también por ver a nuestros hijos emanciparse, ¿no? Y salir, ¿no? Atravesar la puerta y saber que están yendo también a buscar ahí su destino, y poder disfrutarlo, pero
pero no es fácil, pero bueno, se ganó también hay su canción. Y bueno, es un regalo. Qué lindo. Es un mimo, en este caso, para mi hija mayor, ¿no? Julieta. Sí. Muchos la fueron siguiendo también porque ella nació junto con Carajo y, Sí. y bueno, también ya tiene 18 años, ya como que ya es mayor y de alguna manera llegó ese momento, ¿no? Como un poco de hacerle ahí el regalo. Qué lindo, el perfecto regalo fue. Sí, también eso suma también. Pero bueno, viste que en Carajo es así, ¿viste? Sí. Hay un poco de esa ternura o de esa cosa media inocente, y por otro lado, viste, ahí sacamos los dientes afuera y cuando hay que morder, mordemos también y decimos las cosas que hay que decir. Pero bueno, creo que un poco este disco tiene un poco bien demostrada esa esencia que fue Carajo durante estos años, ¿no? Como de unir un poco estos dos mundos que en todo sentido Carajo maneja, ¿no? En lo musical, cosas melodiosas, tranquilas, cosas bien pesadas, extremas, y también el mensaje, cosas un poco más profundas, ¿no? Sentimentales, y cosas también más agresivas, ¿no? Más mundanas también. Si fuera por mí, yo, Sí. o sea, me quedaría hablando toda la vida con Corbata. La verdad, te admiro muchísimo, Corba. Está haciendo particularmente. mandados. Bueno, Sí, claro, está haciendo mandado. Particularmente podés aprovechar si tienes una pregunta más ahora. Sí, Ya sí, me no. liberaron. Ya, te quiero dejar tranquilo, aparte así ya lo vas preparando. Pero bueno, nada, decirte que ante todo, gracias por el arte, por la música que me viene acompañando a mí de gurí. O sea, yo tengo 25 años, hace más de 10 años que sigo a la banda, ya de chiquito la seguía. Pablo me ha llevado con cuántos años tenía, era chico, íbamos a obra, a ver a Carajo todo. Así que bueno, nada, como primera medida, agradecerte por todo lo que nos transmitís a nosotros los fans. Y segundo, preguntarte qué depara este nuevo año que se viene para Carajo. Si tienen pensado hacer algo, seguir tocando, obviamente, me imagino. Pero nada, si tienen algo ustedes pensado para hacer el año que viene. Sí. Lo principal es continuar con la gira, ¿no? Seguimos presentando este disco nuevo, tratando todavía de llegar a distintos lugares donde todavía no estuvimos en este año. Salir también, ¿no? Salir un poquito por Latinoamérica, básicamente, que se volvió también como un poco una prioridad en estos tiempos. Y también porque ya la banda creció y también se le están abriendo, ¿no? Nuevos horizontes. Ahora, después de Chile, en febrero vamos a Colombia, también a un festival. Estuvimos en Perú hace poco también en un festival en noviembre, y ahora nos están invitando de vuelta para hacer un show así nosotros solos, los mismos productores de este festival. Estuvimos en México hace 15 días también, y bueno, ahí quedó como una puerta abierta importante con productores, con bandas para seguir yendo el año que viene. Así que bueno, eso obviamente tocar. Después estábamos hablando con los chicos, ya nos da ganas como de volver a empezar a trabajar, a componer, a meter algunas canciones, Bien ahí. no sé, alguna sorpresa. Acabamos de hacer un cover de Pantera, un poco para festejar o recordar de alguna manera siempre la vida, ¿no? Tanto de darle como a Vinnie Paul, ¿no? Que ya no está entre nosotros, y con Javier Canario de Plan 4, que siempre se copa, hicimos ahí un cover de I'm Broken de Pantera, que ya está subido el video, y ahora pronto va a estar también oficialmente ahí en Spotify subido también. Y después teníamos ganas de hacer unos videitos también, queríamos hacer Odio, la canción Odio. Nos gustaba mucho esa canción también como para representarla ahí en un video. Y se vienen los 20 años, ya en el 2021 se vienen los 20 años redondos, ¿no? Y entonces también queríamos ya con tiempo, ya una vez que arranque el 2020, ya ponernos de lleno a preparar todo, como para darle con tiempo un lindo festejo ya en el 2021. Qué lindo, mirá, acá tengo un oyente que está escuchando, está emocionado, porque mirá lo que te dice Corba, dice, fin al dolor, me ayudó hasta a soportar
denso, me ayudó también a soportar. Y frente a frente, dice, me ayudó a cambiar de laburo. Mirá lo que es. Qué lindo. Bueno, muchas gracias, un saludo ahí al oyente. Y bueno, qué sé yo, uno se pone contento sabiendo que por lo menos lo que llega es el arte, no las canciones, más allá de la fama, del éxito, de si metiste más gente, menos gente, si ganas más plata, menos plata. Me parece que la gran satisfacción es saber que todo el esfuerzo y todo el laburo que uno hace artísticamente puede ser bien recibido y bueno, y aprovechado así de esta manera. Así que, muchas gracias, porque es lindo escuchar también esos comentarios. A uno no le da ganas de no aflojar y seguir con esto en estos tiempos, sobre todo donde somos medio bichos raros, ¿viste? Los rockeros, los heavy, somos bichos raros. Por eso ya antes éramos los rebeldes, éramos los locos, la gente se asustaba con nosotros. Ahora pasamos, ¿viste? Somos inofensivos. Entonces, hoy más que nunca, ¿no? El hecho de colgarse el instrumento, de salir ahí, a enchufar y a tocar fuerte rock, me parece más que nunca hay que valorarlo y disfrutar. Qué genio, la verdad que un placer, Corva, acá desde nuestra parte, nuestro humilde medio de difusión y rockero que es La Fogata Radio. Estamos orgullosos de poder tenerte acá en el micrófono, nos has deleitado con cada una de las palabras y la realidad, la historia de la banda, la predisposición, así que un agradecido también por la música, como decía Luquitas acá, sobre el arte de todo lo que hizo Carajo a lo largo de su carrera. Y gracias nuevamente por dejarnos un cachito de tu tiempo, porque sabemos que es valioso. Y saludar a todos los muchachos también que están detrás de escena, porque Carajo no son solo 3. Así que muchas gracias, Corva. Bueno, muchísimas gracias a ustedes, loco. Y bueno, suerte ahí con el programa. Feliz año para todos. Y bueno, estamos en contacto ahí. Hasta la próxima. Muchísimas gracias, Corva. Abrazo grande. Abrazo. Chau, chau. Mira, ahí estaba, Corva. Corbata, papá. No, ¿Qué te parece? Increíble, chabón. ¿Qué te parece? Como lo mencionaba, o sea, me era imposible no agradecerle, o sea, me salí un poco del lugar de interlocutor, de ahí de tratar de hacerle preguntas y lo que corresponde a la banda para agradecerle, porque, o sea, bueno, Pablo, tendrás empatía con esto de lo que es el sentimiento por la banda, que lo seguimos hace muchísimos años. Y bueno, nada, fue una hermosa nota que luego la van a poder ver ahí en el canal de YouTube. Así exactamente. Fue hermoso. No, la verdad que uno se siente bien porque, ¿vieron, Mario? Ya te puedes meter acá en la nota, así que ya estamos ahí, ¿no? ¿O estamos? ¿No? Estamos bien, bueno. Estamos produciendo, Mario, en un fenómeno acá también, en la producción, en las cámaras. Una nota que veníamos pidiendo, que veníamos tratando, así que agradecido total a ese que estuvo también en la gestión de la nota. Sí, muchas gracias. Un fenómeno, acá mi hermano querido, el S, y un tipo, se notaba un tipo, viste, cálido, un tipo de que si estaba acá, ¿entendés? Comiendo una pizza con nosotros. Claro, eso me dio, la parte humana también, ¿no? Increíble. Qué lindo, increíble. ¿No? Aparte un músico de la hostia. No. Hola. Gente, estamos en La Fogata Radio, ya resta media hora para terminar este programa del día 12 del 12 del 19, el día del hincha de Boca. Nosotros lo dejamos con un temita, Ahí está, escucha.